Хаумһығыҙ, эфирда яңлыҡтар, студияла Лилия Әҙелбаева. БДУ-ның Сибай институтында Бабич варистары республика ижади кәңәшмә конкурсына йомғақ яһалды. Сараның тап был уҡыу йортында ойоштырылыуы осраҡлы түгел, сөнки шағирҙың яҙмышы тап беҙҙең Урал аръяғы менән бәйле. Йыл башында Башҡортостан Яҙыусылары союзы бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы менән берлектә Бабич варистары конкурсы ойошторҙо. Унда төрлө төбәктәрҙән йәштәр интернет селтәрендә, сәхифәләрендә үҙ ижадтарын ҡуйып барды. Ошондай уҡ рубрика Башҡортостан гәзитендә асылып, ҡул яҙмаларҙың бер өлөшө баҫмала донъя күрҙе. Йыл башында иғлан ителгән конкурс барышында жюриға иң-иңдәрҙе һайлауы еңелдән булманы. Республиканың төрлө тарафтарынан ебәрелгән иң яҡшы ижад емештәре, ҡиммәтле бүләктәр, смартфон, планшет, видеокамера менән билдәләнде. Шуныһы Башҡорт дәүләт университеты Сибай институты студенты Гөлбаныу Ласынова ижади конкурста 3-нче урын яуланы. Йомғаҡлауда Бабич варистары конкурсы еңеүселәре Гран-при яулаусы Өфө ҡалаһынан Нәркәс Ҡайыпҡолова һәм 1-нче урында алыусы Ишембай районынан Роберт Горбуновтың ҡатнашыуы сараға оло мәртәбә өҫтәне. Бер башҡорт тыуһын. Ерҙең асты, ерҙең өҫтө тулы хазина. Йәшәр өсөн ошо ерҙә кәрәк аҙ ғына. Кәрәк бары ошо ергә булырға хужа. Эй башҡортом, баш игәнгә күрәһең нужа. Өймә башты, үҙ ереңә үҙең бул хужа. Алтын көмөшкә мансылһаң, күрмәҫһең ыҙа. Бер ил булып йәшәйек беҙ, бергә тупланып. Башҡорт үтһен үҙ еренә, атҡа атланып. Ат өҫтөндә тау күтәреп, азатлыҡ тыуын. Төшмәһен аттан бер ҡасан, киләсәк быуын. Киләсәк булһын, азат ил, тыулы ил булһын. Шул илдә ил итәкләрлек, бер башҡорт тыуһын. Ваҡыт тураһында уядағым, атылған йондоҙ күккә ҡунғанса. Сәскә емеш ағас, йәне сәскә. Нисек беҙҙең донъя ҡуласа. Йылғаны 1000 ерҙән булғанда ла туҡтаймы ни уның ағышы. Туҡтаймы һуң ваҡыт, беҙ булмаһаҡ. Шәбәйерме әллә ярышып быуат менән, ашығып киләсәккә. Юҡ, тотороҡло уның тиҙлеге. Ҡайһы саҡта тик тойола ғына йөрәк тибеш менән берлеге. Баҡса ҡураһында ҡат-ҡат төҫтәр, ә кәштәгә һары китап ҡунған. Кемдер яҙған уны хыялланып, беҙ ҡараған күптән алып илһам. Беҙ йөрөгән юлдан кем атлаған, 100 йәш ҡарағастар кемде күргән. Әйтерһең дә үткән ваҡыт менән хәҙергенең ебен кемдер үргән. Был һүҙҙәрҙе уҡыған мәлдә лә күпме кеше китә, күпме тыуа. Донъя һинең янда ғына кеүек, тик ул нөктә түгел, сикһеҙ урау. Ваҡыт, ваҡыт, сәғәт телеменей, һандармы цифрбаттың исендә. Уның хаҡта тамамланыр уйым. Әгәр төнгө күккә кире менһә, ҡасандыр бер атылған исемдер. Башҡорт дәүләт университетының Сибай институты етәкселеге алыҫ араларҙы яҡын итеп йомғаҡлау сараһына килеүсе яҙыусылар Зәки Әлибаевҡа, Лариса Абдуллинаға һәм башҡаларға ҙур рәхмәтен белдерә. Йәш ижадсыларҙың талантын ваҡытында күреү һәм үҫтереү бик мөһим һәм кәрәкле эш. Һәр ҡәләм оҫтаһы үҙ дәүере тураһында һөйләй, үҙ заманын йырлай. Башҡорт телендә аралашыусылар кәмей бара тигән саҡта йәштәрҙең ҡулына ҡәләм алып, шиғыр яҙыуы, телефондарына башҡорт шрифтарын ҡуйып, шиғырҙарын интернетҡа ҡуйыуы үҙе ыңғай күренеш. Иң ҡыуандырғаны, шиғри һүҙҙәр бәһен белгән, ижадҡа ынтылған ҡыҙҙар, егеттәребеҙ бар. Гөлдар Ҡадаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңлыҡтар өсөн. Тел буйынса ниндәй генә саралар үткәрелмәһен, ҡанундар ҡабул ителмәһен, әгәр беҙ үҙебеҙҙең телебеҙҙә һөйләшмәһәк, яҙышмаһаҡ, тыңламаһаҡ, уҡымаһаҡ, телебеҙ юҡҡа сығасаҡ. Башҡорт теле мөхитен беҙ үҙебеҙ булдырабыҙ. Башҡортостан башлығы указына ярашлы 14 декабрҙә Башҡорт теле көнө билдәләнде. Был дата бөйөк башҡорт мәғрифәтсеһе Мифтахетдин Аҡмулланың тыуған көнөнә тура килтереп һайланды. Әлеге байрамдың һәм быйылғы Башҡорт теле йылының инициаторы булып, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы сығыш яһаны.
Сибай ҡалаһының педагогия колледжында ла башҡорт телен һәм халҡыбыҙҙың мәҙәни, рухи ҡиммәттәрен һаҡлауға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән аҙналыҡ ойошторолдо. Уның сиктәрендә онлайн һәм офлайн форматындағы саралар үтте, йылға йомғаҡ яһалды, иғлан ителгән конкурстарҙың еңеүселәре бүләкләнде. Сибай педагогия колледжы башҡорт теле йылын ҙур уңыштар менән тамамлай. Башҡорт телен үҫтереүҙе, һаҡлауҙы, тергеҙеүгә тос өлөшөн индерә коллегалар. Юғары кимәлдә саралар башҡарыла. Менә беҙ башҡорт теле йылын йомғаҡлап, башҡорт теле аҙналығы үткәрәбеҙ. Аҙналыҡта республика кимәлендәге олимпиадаларда студенттарыбыҙ призлы урындар яуланы. Мәктәп бүлегенең 2 студенты Аҡылова Мәҙинә һәм Асия Баязитова 525 студент араһынан призлы урында алыуы ул инде башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының эш һөҙөмтәһен күрһәтә. Бынан тыш, Рауль Бикбаевҡа бағышланған ғилми-ғәмәли конференцияларда шулай уҡ призлы урындар алдыҡ. Уҡытыусыларҙы, шулай уҡ ата-әсәләрҙе лә башҡорт теле йылына беҙ уҡытыусылар йәлеп иттек. Ата-әсәләр менән онлайн дәрестәр, дистанцион дәрестәр, башҡорт телен өйрәнәм, минең ғаиләм, ғаиләлә башҡорт теле тигән онлайн флешмобтар үткәрҙек. Унан тыш, менә уҡытыусылар менән инде рус теле уҡытыусылары ла, тарих уҡытыусыһы ла, инглиз теле уҡытыусылары ла әүҙем ҡатнашты. Башҡорт теле көнөнә арналған флешмобта, онлайн конкурста ҡатнашып видеороликтар ебәрҙек һәм уңыштарға өлгәштек. Әгәр ике башҡорт үҙ-ара үҙ телендә һөйләшмәй, әсә үҙ балаһына башҡорт теленә өндәшмәй икән, башҡорт теленең киләсәге бар тип әйтеп булмай дип иҫәпләй урта махсус белем биреү уҡыу йорто уҡытыусылары һәм студенттары. Туған тел көнөндә иһә йәштәр рәхәтләнеп үҙ телендә аралашып ҡына ҡалманы, йырланы, бейене, шиғырҙар һөйләне. Әсәм теле миңә сәсән теле. Унан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ. Башҡорт балаһы мин, ер хәтерендә 1000 йыл уйылып барған эҙем бар. Быуындарға ялғап, быуындарҙы илде тотҡан телем, һүҙем бар. Буласаҡ уҡытыусылар, телебеҙ һағында тороусы йәштәр башҡорт теле һәр башҡорт өсөн йылына бер мәртәбә генә түгел, 365 көн дауам итергә тейеш дип тә белгертте. Гөлдар Ҡадаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Киләһе сюжетыбыҙ Сибай ҡалаһында өлгөлө башҡорт ғаиләһе 2020 асыҡ республика конкурсы муниципаль этабының еңеүселәре хаҡында буласаҡ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, быйыл ғаилә конкурсы онлайн форматта уҙғарыла. Тиҙҙән Күгәрсен районында төбәк этап үтәсәк. Йәнбәковтар ғаиләһенә уңыштар теләп ҡалайыҡ. Бынан 52 йыл элек ошо йортта Йәнбәковтар ғаиләһе донъя көтә башлай. Ғаилә башлығы Шаймурат Ҡотлоғужа улы. Атаһына оҡшап, ҡурайҙа, гармунда уйнап, халыҡ йырҙарын оҫта башҡара ул. 2 улыбыҙ һәм ҡыҙыбыҙ, 2 ейәнебеҙ, 1 ейәнсәребеҙ һәм 1 бүләбеҙ бар хәҙерге көндә. Алар бөтәһе үҙаллы тормош менән йәшәп, беҙгә килеп, беҙҙе ҡыуандырып кына китәләрбеҙ. Эш тип төрлө ерҙә эшләрек алып башлағанда, ҡалала ла, мин һуңғы 20 йылымды больницала эшләнем. Эш менән генә түгел, шулай уҡ үҙебеҙҙең, һәр беребеҙҙең үҙебеҙҙең увлечениеләребеҙ менән дә булышырға ваҡыт таптыҡ. Мин атайым менән, мин музыкальный семьяла үскәс, атайым да ҡурайсы, әсәйем дә бейеүсе ине. Һәм шуға мин үҙем дә бәләкәйҙән ҡурай уйнарға өйрәнеп, гармонда, элегерәк гитарала ла уйнап, шулай итеп йәш саҡта булыша торғайным. Хәҙер көндә шул кистәрен буш ваҡыттарҙа гармон, ҡурай менән булышып, хатыным да дәртле булғас, ул да бейеп ебәрә, ҡушылып йырлап ала. Балалар, алар бөтәһе хәҙер уҡып сыҡтылар, үҙҙәренең урындарын тормошта табып, эштәрендә маҡтаулы булып эшләп йөрөйҙәр. Бәләкәй балалар ҡыуандырып беҙҙе үҫеп киләләр, алар әлбиттә. Беҙ аларҙы әгәр ҙә оҙаҡлап күрмәһәк, үҙебеҙ барып булһа күреп ҡайтырға һәр ваҡыт ынтылып торабыҙ. Йорттың хужабикәһе Венера Әнүәр ҡыҙы, аш-һыуға оҫта, йыр-моңға маһир. Мин был шөғөлгә ошо Сибай ҡалаһына килгәс тотондом.
бик яратып башкарам. Онда хәзер селтәр эшләнем, тәүдә башлап, шанһуң алмидеу эшләнем, аркыры яга эшләнем, кашмау эшләнем. Бүтәһендә мин буларның эшләйм каралдан, мәрдин, борынгы. Үземнең эшләнем инде бөрьән ырыуы килене буларак, ошо бөрьән селтәрен эшләнем моны. Тамян кызы буларак, мына тамян ырыуының, мына онда уның 7 кат уның тәңкәһе бар. Мин буларны бик яратып эшләйм һәм бүгенге көндә минең селтәрләрем Швейцарияга йөри, Мәскәүдә тагып йөриләр, Мәскәү хатындары, Өфөлдә һәм үзебезнең Башкортстаныбызның төрле төбәкләрендә заказ бирәләр. Шул хәттем янем күңелем талап эшләйм һәм уларга минларны һәр вакытта yetkirib торам. Тату гаиләлә милли рух яшәй, сәнгатькә, мәдәнияткә, тарихка бөтмәс һөю ихтирам төсле. Лилия Әділбаева, Байраз Байбулов, Ниязмир Хайдаров, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Ошуның менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.